Hola mis amigas de YouTube, ¿cómo están? Esta vez les traigo un video nuevo de Hablando con una amiga. Pero esta no es una amiga, es una prima. Bueno, mi amiga se llama Natalia. Bueno, comenzamos desde el principio. Aquí yo le escribí, hola, ¿qué hace? Nada. ¿Por qué me manda? Bueno, eso. Rezo. Perdón. Corazón. Natalia, ponle una foto de perfil. ¿Cuál foto? Le escribí, no me aparecía. No encontré no. Este ya le envié yo. ¿Qué están haciendo? ¿Pelechita? ¿Haciendo pelechita todos? Sí, mucha pelecha, mucho desocupado. Que no hacen nada, qué pelecha, ¿no? A mí me envió audios. Le sacó el cuerpo. De manera que el señor le empacó su peladito y ahí mismo le dio la espalda. Bueno. Pero eso no importa ahorita, ¿sí? Algo puedo hacer, yo puedo solucionar y no nos va a hacer falta él. ¿Perdón? ¿Perdón? Repítame eso. Pues, mamita, que yo puedo trabajar, ¿sabe? Que yo nunca me he varado por nada. ¿Y usted de qué está hablando? ¿Qué es lo que se está imaginando? ¿Señora? No, señora. A mí me da mucha pena con usted, pero usted se está equivocando. ¿O qué pensó? Ahora que me dejaron viendo un chispero, yo ahí mismo abro la boca y la boba de mi mamá viene y me saca de... Bueno, aquí los audios no los puedo escuchar, ¿no? Bueno, tengo mucho. ¿Cómo se le ocurre a usted creer que me iba a meter en esa colada? De manera que usted la embarra y el chicharrón es para mí. No, mamita. Permítame informarle que se montó en el bus que no era. Porque ese muchachito es problema suyo y no mío. No, mamita, venga, ¿qué va a hacer, mamá? Mami. Bueno, Mamita, ¿qué está haciendo? como yo sé Yo no fui la que le hice a ese muchachito. Yo no tengo por qué responder por lo que no es mío. que el video fue cortico, pero no mostré todo, pero igualmente darle like, no like si no te ha gustado, suscribiros y comenta. Bye.